Tere tulemast taas Segasumma suvilasse. Täna ootab sind üks täiesti pöörane seiklus pesutoas. Sa kohtud hiiglasliku sokiga nimega Triibu, kes otsustab pesumasinast plehku panna ja endale hoopis uue kodu otsida. Aga kas hiigelsokk Triibu saab üksi hakkama? Pesutoas sumises vaikne pesumasin, millel oli nimi Pärri. Tema klaasist uks säras veepiiskadest ja ta keerutas rõõmsalt pesu. Plärts, plärts, vurr, vurr. Pesutoa õhus oli pehme seebilõhn ja põrandal sädelesid väikesed veetilgad, mis moodustasid justkui väikseid järvekesi. Aga ühel hommikul juhtus midagi kummalist. Üks hiiglaslik sokk nimega Triibu libises masinast välja. Ta venis ja sirutas end nii pikaks, et näis lausa väikese vaibana ja hüppas põrandale, tekitades kõliseva plärtsu, kui ta läbi veepritsmete maandus. Triibu sosistas: "Vabadus, ma lähen seiklusele." Pesumasin Pärri mühatas rahulikult. Tema trummel klõpsatas aeglaselt järele. "Triibu, kuhu sa lähed? Sa oled ju sokk. Sinu koht on jalas või kuivatusrestil." Triibu naeris rõõmsalt. "Ma tahan leida uue kodu. Äkki ma saan kellegi padjaks või hoopis lohesabaks." Tärri raputas nuppe ja nuppude all helkisid seebiveetilgad nagu väikesed tähed. Padjaks, lohesabaks. Oh sind, Triibu. Triibu nõnkis pesutoa nurgast välja. Tema triibuline keha libises üle põrandalappi, mille kiud pudenesid naljakalt ta varvaste külge. Ta kukkus kolina lämbrisse, mis ümber minnes kolksatas ja veeres sealt välja otse kuivatusresti alla. Kuivatusrest krigises oma metalltorudega justkui tühatades. Kes see siin mürgeldab? "See olen mina, hiigelsokk Triibu," hüüdis Triibu. "Ma otsin uut kodu. Kas ma võiksin sinuga koos elada?" Kuivatusrest muigas metalliselt ja tema varjud venisid põrandal pikkadeks joonteks. "Ma olen ju lihtsalt kuivatusrest. Mul on siin juba täis ajakava. Särgid, rätikud, isegi püksid ootavad mind." Triibu ohkas ja vajus longu. Tema triibud paistsid väsinult tuhmid. "Keegi ei taha mind." Just siis piilus pesumasin Pärri ukse vahelt. Tema lamp vilkus sõbralikult. "Triibu, miks sa ei küsi minu abi? Ma ju tunnen kõiki pesulisi." "Kannatlikkust, sõber. Küll me leiame sulle koha." Triibu kratsis oma triibulist külge, mis oli seebivahust veel libe. "Kas tõesti? Ma ei tahtnud sind segada." "Segada?" pahvatas Pärri ja turtsus õrnalt veepritsmeid, mis jätsid põrandale vikerkaara laigud. "Sõbrad ei sega kunagi. Tule tagasi siia." Triibu roomas rõõmsalt Pärri juurde, jättes põrandale märja triibu nagu tigu. Pärri avas ukse ja kutsus kõik pesulised kokku. Särgid venitasid end nagu suured tiivad. Rätikud lehvitasid rõõmsalt ja isegi vana pesulapp kõhatas uniselt. "Meil on küllaga ruumi. Triibu, sa saad alati meiega koos rippuda." Triibu silmad särasid. Ta triibud muutusid jälle kirkamaks. "Tõesti, ma ei pea uut kodu otsima." "Ei," sosistas Pärri. "Sinu kodu on siin, meie juures." Nii rippus Triibu rõõmsalt teiste seas kuivatusrestil, natuke kõveralt ja naljakalt. Aga just see tegi temast erilise soki. Kõik pesulised olid nõus. Triibu kuulub meie juurde ja Triibu õppis, et vahel pole vaja ise kõike välja mõelda. Piisab, kui tüsida abi ja olla kannatlik.
Selliselt lõppeski hiigelsokk Triibu suur seiklus. Ta avastas, et mõnikord on kõige parem koht just seal, kus sõbrad on sind ootamas ning vahel tasub ka olla kannatlik ja abi küsida. Kui sulle meeldis see Segasumma suvila lugu, siis kuula meid jälle järgmine kord, sest siit kanalilt ei saa seiklused kunagi otsa.